bagus bener lah pemandangannya lah. Anak TikTok mantap tuh kata-kata tapi kayak. Hai pemirsa, jadi ini adalah kucing aku ya, yang warna putih dan juga hitam. Ini adalah mama dari kucing aku yang belang 3. Jadi mereka berdua ini berbarengan ya, hamil dan juga melahirkan. Si mama kucing warna hitam putih melahirkan 4 orang anak dan anaknya hidup semua. Sedangkan kucing aku yang belang 3 ini anaknya itu cuman 2 dan berwarna kuning, dan juga satunya juga mati. Jadi anaknya si belang 3 ini cuma ada 1 ya, tapi mereka ini sip-sipan neneninnya dan bersama-sama merawatnya. Oh ya pemirsa, kemarin aku dan suami dan anak aku Sultan itu pergi ke Depo Gemilang Banjarmasin. Jadi kita mau beli keramik 1 box aja dan sebentar aja juga ya ke sana. Jadi Sultan itu melihat ada playground yang ada di sana dan kita masuk aja gitu langsung secara kannya gratis gitu kan ya. Terus di sana ada permainan, ada odong-odong yang digoyang-goyang, ada juga mandi bola, ada seluncuran, dan ini terlihat si Sultan itu sangat menikmati permainan yang ada di sana. Terus aku coba ya si Sultan itu kita main di sana aja, main seluncuran, di situ ada mandi bola aku bilang. Dan dia mau, tapi sebentar aja ya kataku bilang kan, karena kan memang suami aku malamnya mau kerja. Jadi dia nyempetin buat beli keramik untuk WC kita, karena kan kita ini kan habis ketipu ya sama tukang yang biadab itu dan brengsek kurang ajar. Jadi posisi WC-nya itu kita pindah ya, karena memang aneh gitu ya dia memasang dan asal-asalan memasang WC, dan juga bak WC-nya asal-asalan. Bikin bak WC-nya itu ya semuanya serba berot itu apa ya bahasa Indonesianya ya, tidak rata dan tidak sinkron gitu ya bentuk dari bak mandinya dan juga bentuk WC-nya. Jadi kita bongkar semuanya dan jadilah kita beli keramik di sini. Jadi teman-teman ya, saran aku kalau memilih tukang itu harus benar-benar proporsional dan harus benar-benar kenal. Syukur alhamdulillahnya kita dapat kenalan tukang yang jujur dan benar-benar dia membuat rumah kita itu menjadi lebih rapi ya. Ke tukang kemarin ya yang awal-awal kan ada video aku kan bikin rumah gitu, dia itu sembarangan sekali ya, dari masang keramik, bikin pondasi rumah, semuanya rumah kami itu bentuknya itu tidak sinkron sama sekali. Dan kami konten dia juga lari dari tanggung jawab, rumah kami belum selesai dia malah lari ya, tidak menyelesaikan pekerjaan rumah kami maksudnya tidak diselesaikannya. Dan setelah dihubungi sangat-sangat sulit ya, tidak bisa dihubungi sama sekali, dan dia lari kabur tidak menyelesaikan rumah kami. Terpaksa alhamdulillahnya kami dapat tukang yang jujur, syukur alhamdulillah ya. Ini Sultan udah masih mau main maksudnya. Jadi aku bilang kita sebentar aja di sini karena aku nggak tega gitu yang ngeliat anak aku kan, jarang-jarang kita main ya, jarang-jarang juga ngajak dia jalan, jarang-jarang ngajak dia main ya ke tempat-tempat gini, jarang ya, karena memang kita itu lagi sibuk-sibuknya ngurus rumah kita yang dibangun, karena ya tinggal sedikit aja lagi ya rumah kita itu. Oh iya teman-teman, jangan lupa ya subscribe channel aku dan juga tekan ring bell buttonnya biar gak ketinggalan setiap aku baru upload video. Aku juga punya Facebook Rafika Zahra dan juga TikTok Vika Lives Vika, serta Instagram Rafika Zahra. Jangan lupa di follow semuanya ya teman-teman. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga kalian itu sehat, panjang umur dan banyak rezekinya.
Ya teman-teman, jadi ya aku bikin vlog bukan hanya tentang pijat memijat. Jadi aku campur aja vlognya ini antara tentang kehidupan aku, keseharian aku, dan juga keseharian anak-anakku. Pokoknya keseharian keluarga aku deh ya, apa yang terjadi di keluarga aku, apa yang terjadi di diri aku. Jadi aku curahkan, aku tampilkan yang ada di vlog aku, bukan tentang pijat memijat saja ya. Karena memang aku bukan tukang pijat profesional untuk orang-orang banyak ya. Aku lebih fokus ke keluarga aku, dan aku lebih fokus memijat keluarga aku. Kalau memijat orang lain itu ya cuman orang minta tolong aja, tolong pijatkan ini dan itu, karena sama orang lain katanya tidak bisa sembuh katanya. Jadi aku bisa memijitnya. Jadi teman-teman, ini si Sultan anak aku, dia ini batuk-batuk. Jadi aku memijitnya itu di belakang, badan belakang ya, dan juga badan yang bagian dada. Biasanya teman-teman kalau sedang batuk itu sebaiknya dipijat di bagian belakang dan juga dada. Insya Allah teman-teman, batuk anak-anaknya bisa sembuh, bisa berkurang, sambil juga kita beli obat di warung, apotik, ataupun kita ke puskesmas. Dulu ya waktu Sultan bayi, dia kan nggak bisa kan ya ngeludah, membuang dahak yang ada di tenggorokannya itu. Jadi aku pijat di daerah tenggorokan ya, karena dia banyak dahak ya ada di tenggorokannya. Jadi aku pijat kan pakai sabun. Jadi dia itu secara tidak langsung gitu ya, langsung memuntahkan dahak yang ada di tenggorokannya. Alhamdulillah itu pun sembuh. Tidak lupa juga ikhtiar minum obat, bukan hanya pijat memijat saja, tapi ya lumayan deh ya dipijat biar badan itu segar kembali. Iya teman-teman, ini aku menggunakan minyak goreng yang baru dan juga minyak telon dan 1 biji bawang merah yang dibakar. Jadi minyaknya itu dicampur semuanya ya, jangan pakai minyak goreng yang bekas, minyak goreng yang baru aja. Terus tempatnya itu khusus buat tempat urut minyak urut ya. Dicampur ketiga bahan itu, minyak goreng yang baru, bawang merah yang dibakar, dan juga minyak telon ataupun minyak kayu putih. Itu untuk yang masuk angin ataupun yang lain-lainnya, pegal-pegal juga bisa ya. Itu untuk anak kecil ya. Kalau untuk orang yang dewasa, aku cuma menggunakan GPU dan juga minyak goreng yang baru. Jangan pakai minyak bekas ya, apalagi bekas goreng ikan asin. Pasti bau dong. Sini jauhnya. Nah berapa ini dasar juga. Sultan. Nah balik lagi. Berapa?
Udah. Udah selesai. Sehat? Sehat gak? Sehat gak apa sehat? Tangannya sehat? Enak? Enak? Aduh, si An batuk. Kada kelihatan kamera. Bujur. Bujur. Sini. Bagianlah. Sudah.